Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kissú hotá hoitó mone hoór. Aziyar tarík óilde 8 tarík, 3 mac, 2025. Tóile 6 taríkot ekkán vidiyo lamailam, ziyán niki añárár kissú kissú murubbi ókkole 200 maincé ekkán karguzari diyé, Rohingya koumor muúntu Rohingya koumoré bálai daháiye, ar kemor aman cánti daháiye, cúndor gorí zar zar górot tete gúnzai farer, endilla daháiye. Ínor ítararé ódode aziya añí fura kamel goríyoré ethék gorí. Ethék goijjóm de gali gulac loi noó, Romzanor mazé honó gali gulac muk hóraf goríyoré noó. Zaré niki maille noóibo, ítare gail dile noóibo. Gaile noóile ítare hotá yó noóibo. Tarforóu zeddúr niki hók asé, eddúr miçá zuban loiyóre kissú hotá dahái diyum, ethék goríyoré. Añí aziya foila cúrut hás gorí Bangladecór muhájir kemor mazé ziín niki añárár muhájir ókkol asé, añáráre Bangladecór pablike rahámot goijjé, insániyot goríyoré, ar Bangladecór hókumote insániyot daháiyoré añáráre están ókkol diyé, añcthu báitta añcthu báitta ekkán gór diyé. Tóile gór yíanor mazé añára zeén gorí fari eén gorí bou fuain beggún ódor dola gorí loiyóre zeddúr fari eddúr háir loir gúnzai. Éçe uddúa din bodin endilla maramari haçahaçi aij foijjonto. Oge óre Arkanor mazé jinosaid ibá gorí nofarér Rohingya koumoré. Kiyólla? Éçe ze niki endilla jinosaid goríbo, jinosaidor matár mazé jinosaid lagai diyóre asé de tolla. Moge zodi añáráre zodi endilla zodi ottisar, Bangladecór muhájir kemot gorédde endilla ottisar zodi gorédde zodi óile, añáráttu noó dode tará loiyóre mukabela goríya asé de tolla bóli aziya Rohingya koumoré Mog Buddhist uddúa gorí nofarér, Mog Buddhiste Bangladecór muhájir kemot lagai diyé Mog Buddhist ar hodúnoré. Iín nam diyé ki Rohingya koumor uluma, alem, zalem, mastor, dhaktor, endilla nam diyé. Ar ítara ziín niki 200 maincé ekkán karguzari diyé, añára ettefak óiyoré, yar age ettefak óiyoré hoiyóre, 25 tarikot uggúa ettefak óilde, íbar mazé, íba loiyóre fura kemp cánti óiye, endilla ekkán hotá barbar hoó. Barbar hoilé, eçé hodin haitta, haça, sira, mora, iín fottí din ezzon duizon, ezzon duizon ódde iín hontú ódde. Ei hísab óile añí hísab goríyum, ziín niki Arkanor zobinor mazé, Arkanor zobinottú Bangladecór muhájir kempottún cúni cúni, cúni cúni, cúni cúni, basi basi tabbe ókkol ziín niki Mog Bormar tabbe ókkol ziín niki basiyóre loiyé, mosítor merafor gujjamma tíyaiyóre 200 maincé, 200or uore uore maincé, ziíne niki uggúa songgothon baindé, fathi baindé, ítara manúic iín maredde. Ar honíkiye noó, manúic iín ziín niki haçer marer, e manúic iíne maredde. Kiyólla maredde? Hotá nái? Ítararé soport nogoredde tolla. Ítararé sát nodedde tolla. Añára zani, zibá niki Mongdur Dil Mahamod asé, Íbar fúañti zedún niki, zeddúr lamba dari ola tíya betíyo, zettót fori bañdíba bañdó, zettót mur tufi matát diba do. Añára beggún, añárattú óto giyói, íbar fúañti ziín niki tíaiyé. Íbar yobár thiañ loiyóre, íbar thiañ loiyóre besa kina óiyo de ín. Íba zendilla, tuáñráre yó endilla banaiyóre gulá fagaiyé de. Añára zani. Añárattú yá malumát óiye. Dil Muhammode ki goijjé, ín añárattú no foran óni. Mondur Haindafarar Theram íbar mazé cót cót házar házar fuain diyóre mari félaiyé de íba, Dil Muhammode mari félaiyé de. Ehón hotá buzí faijjó né? Endilla maincór fúañti ebar itará ódun dola dola bazu gaat di. Añára duniyaire, duniyair muúntu háram halal sini buli hoiyóre, endilla abas tuliyóre zodi repartition ola zodi goillé, éçe zodi na hoilé, há hoilé, íbare kub maron, dool óiyore maron, haçon, iín uggúa tough befar. Tuáñra 200 manúic ziín niki uiththó, iínor biodata fura kamel serang ókkol añára loi, tuáñra zedún manúic maribá maró, mogor tuáñra serang añárar átot táibo. Ó murubbi ókkol, ziín niki basi basi loiyó, ín fura Arkanor céra tabbe ókkol, céra doijjal ókkol, ín añára sini, añára zani. Noóile noó buli hoiyó. Hattú hók sinode asó, hone hók sinode asó? Honó kiyé nosino. Ruáingga koumor cánti hone soódde asó? Honó kiyé nái. Eçé honó kiyór dilor mazé nái de. 200 maincór, ebar 13 lak maincór bútottun 200 manúic faiyó de tuáñra. Tuáñrar nizor muk zubani diyó de, basi basi cuni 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 cuni, soilottú damba sebang gorí gorí, 200 manúic loiyó de tuáñra. Ziín niki eçé Bangladecór muhájer kemor mazé fura lombor wanor mazé jahel asé, sontaras asé, iín beggún tuáñra 200 manúic eçé bútore cámil óiyo. Kiyólla maiyafuaindóre maródde tuáñra? Bazi hoó sai. Tuáñra maiyafuaindóre engori kiyólla maródde? Ar uggúa ki goijjé de? ARSA goijjé deri, ARSAr sáti deri. Tuáñra kiyólla nuáz fori neille de eçé maijjó de? Ín de aññí tuáñrare bidiyo dahái no faijjúm. Añár bidiyor mazé ene no daháiyum de na. Kiyólla maijjó de? Eé? Tuáñrare koman iín hone diyé? Tuáñrare maribálla, endilla gorí maribálla. Ezzone ezzone hone diyé? Ar tuáñrattú zodi endilla himmot tákile, tuáñrare zodi endilla maye zodi zalmoris ke biyaiye zodi óile, tuáñra Arkanor mazé golo, Arkanor mazé goliyóre, Arkanot goli tuáñra nizor koumolla ham goró. Tuáñra Bangladecór hórat moni thiañ loiyóre, hórati thiañ loiyóre mosóit modarasa goijjó de, íinor bútor goliyóre kiyólla añáráre advice ókkol doódde? Ruáingga koumor matá kiyólla hoódde? Hóboroddar, tuáñrar endilla murubbi añára Ruáingga koume nosai. Yián tuáñrare mana gorí di. Tuáñrare gail didde no. Tuáñra nalayek ókkol de tolla, gadá de tolla, knowledge sára de tolla, matár mogos sára de tolla, biyakkol de tolla bóli tuáñrare iín dahái didde. Tuáñra Ruáingga koumor muúntu no aiccó. Hóboroddar. Tuáñra engorí tíaiyóre koumor muúntu bálai deháiba. Zar górot te táke, tuáñra 200 manúic, íin zar górot te táki faro. Añára zodi sóun gorí hoilé hoppara diya no foribó. Kiyólla? Tuáñra loiyóre manúic matito no táibo, no matibó. Étolla tuáñrar górot tuáñra tái faro. Rari beçi yían. Ar honó mikká ailot koilot no zade endilla manúic. Honó hálot ma tuáñra eçé cúndor gorí gunzaito no diba. Ín añára siní. Hotá buzí faijjó né? Ar tuáñra zodi endilla zodi marodde zodi óile, añára yó mari zani. Ruáingga koum, añára yó tuáñrar uzu át tuli fari. Ar ekkán hotá aññí fura koumoré ekkán hotá hoiyúm, arekbar advice yían didde. Yar age dilam, ek mac hánik onora e mozu loiyóre soilló de tálla fura kemp cánti ói gilgói. Tuáñrare hoóidde, ziín niki bolokor mazé, saidor mazé manúic asó, ekkán saidor mazé 10 gór, fañs gór, 15 gór asó, ekzonoré maille arekzone sai no tákiba. Begairot boniyóre. Zodi sai tákodde zodi óile, tuáñrattún insaniyot hoddé nái, musolmani gairot nái. Endilla kafer mucrik loiyóre larái gorón añárálla fóros. Nirehe maincóre zulum gorédde ítarare loiyóre jihad gorón añáráttu fóros. Tuáñra maiyafuain de, morotfuain de, maiyafuain zodi óile, gairot ola maiyafuain óile, keilor mazé matár hoor bañdí, górot ziyán asé, yían loiyóre nelo. Ekzonoré zodi maredde dekódde zodi óile. Ar morotfuain zodi gairot bon zodi óile, ek báiyolla ek báiyottú zodi kúnor tán asé de zodi óile, íba añár farar noók, añár egana noók. Zodi ek báiyolla ek báiyottú zodi koumi tán zodi asé de zodi óile, tuáñra boñla háñt gonzi gaat di, há bombi findiyóre, góror mazé ziyán asé yían loiyóre tará loi mukabela goró. Tuáñra edún maincór bútottún keéngorí areggúa maincóre doñr kum mari farer, súri mari farer? Kiyólla faredde tuáñrare ebar buzái diyum. Añárar bútot ziyán niki insaniyot asé, yían añárar bútottu neeli giyé goi. Hórati háite háite. Hórati háite háite añáráttu yían, añáráttu ziyán niki rahámot, muhábbot asé, yían neeli giyé goi. Etolla añáráre age hodún dito, ekkán femilir mazé, eggúa matár mazé, ehón hoddúr homaiyé, 50% homai félaiyé. Allaye sailé endilla gorí fare diya. Rizukore hotái feli fare, rizukore tong gorí feli fare, mosibotore hañsé ani di fare. Kiyá? Añára nizor bútore zodi ahalak zodi thík no táke de zodi óile, añára rizikore homai félaibo, añárar mosibotore hañsé ani dibo, endilla gorí. Allaye hoiyé de, tuáñra sóiyi gorí añáre sinó, sóiyi gorí añáre sinilé, añí rizikore farot gorí diyum, tuáñrar mosibotore hotái diyum, tuáñrar zedún niki oinno oinno mockilát asé, mockilátore asan gorí diyum, aram biyaramore dure gorí diyum. Allaré zodi sóiyi gorí sinódde zodi óile. Te ebar añára yían no sinidde tolla, añárar rizikottu homai félaiyé, aram biyaramore hañsé ani diyé, mosibotore hañsé ani diyé, óine no, onora ekkena báfi sai. Añáráttu hoó no foribó. Ín añára sóge dekídde yían hoóidde. Ar noóile Kuran hádis misá óibo. Ziín niki onoráre muúntu loiyóre advice ókkol der, iín ítara dhoóñr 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 cóitanor azazil ókkol. Cóitane bóle uggúa bála maincóttu ar boóut usol tokkar fonná ókkol foriyóre boóri. Kiyá? Ítara noóile cóitan boni nofaredde tolla. Etolla añárattú cóitanor dúhattún basibálla kucíc gorí. Añára Bangladecór muhájer kemor mazé haça hánattúnare, mair hónottúnare, zulúm ottasar hónottúnare, añárattú zeén gorí fari eén gorí Bangladecór háliyan áñsuriyóre, faraiyóre, Arkanor mazé farai gilói añárálla sobse betar. Añára Bangladecór muhájer kemot keén gorí diyé? Añára repatriation óiyore kiyólla? Añáráre Bangladece zaga diyé de kiyólla hoó na? Añáráre Bangladece zaga diyé de, añárar dec añára loi faribólla, loibólla kucíc goríbolla. Ítara insaniyot yían goijjé de. Añárar yíano ekkán musolman kantiri banaibólla bóli tará añáráre endilla gorí zaga diyé de. Añára zodi eçe Bangladecór musolman kantirit tákiyóre Mogor dec banai didde zodi óile, añáráre ki goríbo fán lage? Fura dibo yá Bangladece. Zodi Jomat Islam, Hefazot Islam, BNP aiyédde zodi óile, e tinnúa jomator bútore zodi honó uggúa zodi aiyédde zodi óile, honó uggúa zodi aiccé de zodi óile, sóiyi hók sine de endilla fura dibo, fura dibo tuáñráre. Sobor goró. Yáto oddók aiyér deri, 6 thiañ aiyér deri, 12 thiañ aiyér deri, ezzonor fisé. Dekíba de, 1 thiañ dun óibo, ziri ziri boniba de tura. Yián ekkán hotá mone rakí dibo. Óile aijjó thaim asé, olfo cómor bútor beggún óile gom ói zagói. Ar noóile hóraf ói táko, tákiyóre só, tuáñra ki óiba de, ar tuáñra ki gorí faribá de, ar tuáñra keéngorí repatriation gorí faribá de, ar tuáñrare hon maiya biyaiye de, yiánoré añára Ruáingga koume saiyúm bad. Añára saiyúm, tuáñra haré loiyóre repatriation goríba de, keéngorí gorí faribá de. Allar rahámot, añára tuáñra repatriationoré saibálla bóli añára intezarot así. Yián acá gorí de añí fura koumoré yián zanai di. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yiánolla beci beci cúkuriya. Ar muntú noiya noiya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar channeloré subscribe, like, share ókkol.